salni sarik dam bahai jorao mungya kami thanani 18 murani salbagan amtayo patimung patikhai belai khe khariok masingsa malkhung patimung asamagotola lahar kotoro kaisa truck kotor malkhung bai bolero malkhung dara khida thutai mani bai market sakduku mangkha khorok ti baniya khainini khoboi khorokta driver malkhung tongnai baniya khainirok thaikhnaraka ambasa bazar ni simi baniya khainirok bolero malkhung bai khe telemora babai phai tongmani salbagan amtayo phai khoikeno tei bawisa phasing phai tongjak container truck abo Guwahati bokak thai tongnai malkhung bai jara se thutai ro patimungo belai khe hanke thutai lemani bai markhe dera kotor dera kha morok rok sakduku manma bai baksano gobangma gari ni manikni ogohino bai thangka tiaba o patimung bai kotor sakduku manai gari phano puya saknaima olo yakari jakani kostoma pati thaya thangsoja moya kami thanani police tai babayeni ni malkhungono kahuka police puya khaklai jakka lama phera thanglai thani no yaknar maya ngai o thutai ni thutai nei hapangni bokakni amtani lukurogno tebo khojake lama laisunani bagi kobok jakha এই গাড়ি টানিয়া লইছে কই থেকে আইছেন আপনারা আমরা আমপাশা থেকে কি আমপাশা কেটে গেছেন আমরা দোয়ান ড্রাইভার টানিছি তো কি গাড়ি বাড়ি দিছে এটা ওই যে সামনে গাড়ি বড় গাড়ি কি নাম আপনার কোনানে বাড়ি মানে ব্যথাটা তো পাইছেন নি কতজন আসলেন আপনারা গাড়ি আমরা সামনে আসলাম 4 জন ড্রাইভার এলিয়া 4 জন আর উপরে আসেল 3-4 জন তো মোটামুটি কেউ ব্যথা পাইছে না